Dingtangmancha da·al dakoma fishing competition-ona re·bagipa sakantikon anga gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·a. Maina na·simang chingni ia ong·atgipa fishing competition-ona re·bae bakko ra·aha. Na·simang re·bae iano bakko ra·jagenchim ong·ode, ia dakoma fishing competition-rang chu·sokna gita man·jawachim. Indiba na·simangni re·bae participate ka·anichi, ia chingni da·al ong·atenggipa dakoma fishing competition namen tom·tome chu·sokna gita man·aha. Jeba ong·bo, anga unigimin da·alo ia dakoma fishing competition-o re·bae bakko ra·gipa sakantinan chingni committee-ni jinmani palo anga nambegipa sikaniko on·a aro re·bagipa sakantikon dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi mitela. Dakemung chinga iako October 2-o ong·atna chanchie tikaha. Da·o re·baenggipa October-ni 2 tariko ia Dakoma lake-kon chinga gital dake ong·attaina gita chanchienga. Chinga prize-rangkode emon dal·e tarijawa, indiba chone tarigen, indiba chinga prize-rangko na·simangna u·iatanirangko dakgen. Chinga baitana emon tarienga, uarangko chinga u·iataniko dakgen. Dakemna tarikde uan October 2-o chinga ong·attaina chanchianirangko on·enga. Unigimin na·simang sakantian ia da·o ong·atenggipa fishing competition chinga October 2 ong·atenggipachiba re·bae bakko ra·e pachina gita na·simang sakantikon mol·molatenga. Aro mol·molata maina da·o dipate na·tok, da·oba na·tok dal·dala dongkuaenga. Da·o mangmangba saksa dal·ako man·aha. Uandake da·oba pe·tokkuaenga. Uandake na·tok gitchamrang bang·en donga aro chinga na·tok watesa ong·atgen. Unigimin jajrengna nangjawa, na·tok chika chikjanigimin na·song jajrengna nangjawa. Indiba October 2-o chingni ong·ato re·bae bakko ra·e pachina gita anga sakantikon mol·molaniko on·ata, mitela.